Bonjour à vous. Alors aujourd'hui, l'hymne écossais. Cet hymne est représenté par une chanson, Flower of Scotland, qui a été composée en 1968 par Roy Williamson, et ce monsieur faisait partie d'un célèbre groupe écossais, The Corries. C'est un groupe qui a eu beaucoup de succès en Écosse et qui s'est en particulier illustré par un gros travail de transmission, on va dire, du répertoire écossais traditionnel et d'adaptation de ce répertoire. On peut dire, en tout cas je peux le dire, que ce sont un peu les Robert Burns du XXe siècle. Alors cet air a acquis ses lettres de noblesse et en tout cas a conquis son titre d'hymne national à l'occasion d'un match de rugby joué en 1990 en Écosse, entre l'équipe d'Écosse bien sûr et celle d'Angleterre. Et d'ailleurs, c'est l'Écosse qui a gagné et qui, à cette occasion, a remporté le tournoi des 5 nations et le Grand Chelem de cette année 1990. Ce qui a fait que cette chanson est devenue à la fois célèbre et ensuite l'hymne écossais, c'est parce que les supporters écossais ont en quelque sorte imposé ce chant en lieu et place du God Save the Queen, qui était jusque-là chargé d'accompagner l'entrée des joueurs écossais sur le terrain. Et ce qui donnait d'ailleurs lieu à des débuts de match assez cocasses où on entendait deux fois le même hymne lorsque l'Écosse recevait l'Angleterre. Donc depuis ce temps-là, depuis les années 1990, Flower of Scotland s'est imposé en tant qu'hymne national à cette occasion. Alors quand on parle d'hymne, il faut garder à l'esprit que l'Écosse, n'ayant toujours pas recouvré son indépendance politique, c'est un statut qui demeure officieux. Ceci dit, nous verrons bien ce que donneront ces années post-Brexit et la possibilité pour les Écossais de retrouver une indépendance qui a été leur, en particulier après la bataille, la victoire de Bannockburn au XIVe siècle. Cette même victoire qui est le sujet de cette chanson, Flower of Scotland, qui nous conte les exploits des guerriers de Robert de Bruce, du roi d'Écosse, qui ont repoussé les armées du fier Édouard d'Angleterre, et en demandant à ce dernier d'y repenser à deux fois avant de se frotter à nouveau aux Écossais. D'ailleurs, après cette victoire, l'Écosse est demeurée indépendante pendant 4 siècles. Voilà, vous pourrez en apprendre un peu plus sur cette chanson, sur cette magnifique chanson, sur la page que je lui ai consacrée sur mon site. Je vous invite également à écouter ou réécouter les Corries, non seulement au travers de cette chanson, mais aussi d'autres contributions. Et puis, pour ma part, je vous laisse encore une fois avec ce Flower of Scotland à la cornemuse, et je vous dis à la semaine prochaine.